ba thekga go radio e ya ga borena ya Sekhukhune go tswa kgolele gausu ka mola Facebook re a le dumediša balli ba rena ba lekgono a ke le badimo gore a kwešiša ba bangwe ba rawa mo teile mmerekong badimo ge ba šala ba iteiša motho stroke ge ile gore ba nyaka gore motho a thwase o tla thwaswa bjang a bethile ke stroke ke nto e re gakantšhang e ka sebe badimo a ke dumele gore e ka ba badimo Mm. lebaka la ka la gore ke seke ka dumela gore e ka ba badimo ge re bolela ka badimo re bolela ka botatemogolo wa rena le bokoko wa rena a re bolele ka batho ba ba sa re tsebeng re bolela ka batho ba ba re tsebang re bolela ka batho ba e lego gore ke batswadi ba rena re bolela ka batho ba e lego gore ke bana ba borena ke boabuti ya rena ke bosesi ya rena ge motho a šala a betha ke stroke go swana le go mmolaya badimo ga ba bolaye ebile a ba bethiše motho ka stroke no tate taba ya gage ya stroke re swanetše re tsebe mo e tswang gore re tle re kgone go mo alafa stroke ka segagaborena ka tsebo ye nna ke e tsebang lehlakoreng la setšo
stroke e ba setlhare se ba go gatiša go sona ke ditlhare tša ka ntle tša go thia diphoofolo fela ga di fihla mo go motho se tla ka maatla ene gagolo stroke se sengwe le se sengwe ge se betha motho se affecta brain ya motho it depend gore se bethile le site le lefe ene stroke mo se bethang gona se a senya o nkwešiša so tabeng ya tate ya go betha ke stroke re swanetse re nyake re kry-e gore stroke se se tšwa kae segagabe rena se re stroke go ka se tloše mo se beilweng gona go ne le kgonagalo ye ntšhi ya gore se boe se tle se bušeletše gape lebaka ke leng moleko wa stroke go šala o betha motho o balelwa matšatši ene ge go seno fetša go betha motho a se eme se tšea matšatši a le se a bušetša morago that's why o bona motho a kgona go betha ke stroke ga raro goba ga 4 mafelelong se feleletše se mmolaya so stroke ke setlhare se se boledišwang se e leng gore motho o se gata ka loto and then go no se gata fela go fedile ka wena se ya ka gore na ka nako o se gatang wena o le motho o tiile bokgole bo bokae ba bangwe ba e leng gore se ya ba betha se ya ka malwetši a e leng gore a gona mo mebeleng ya bona o tlela ke phišo e ntšhi o feleletša e le gore wa e se kgale o feleletša motho wa gona a ka thoma a e ba le bolwetši bo ba gowa bo ba bobitša epilepsy o thoma o e ba le bona kua pele go kgonagala gore mafelong o tlo feleletša o betha le keng ke stroke but ge ke bolelela ka lehlakoreng la rena nna ke tseba stroke se betha ka tsela ya mohuta owe a ke tsebe badimo ba ka betha motho ka stroke gobane stroke se hlola ke setlhare so gore ya tla fole go swanetse go hwetšagale gore stroke se se mmethile kae ge ba re mmerekong ene a sa tlo a sa bereka mmerekong stroke ge se fetša go betha motho se tšea seriti mo go motho gore se tle se kgone go buelela go yena re swanetse re ntšhe taba re buše seriti sa tate re šireletše tate re kgona go bereka motho gore ge ba bitša leina la gage meleko eo ka moka e bethe mohlare goba e bethe maswika goba e wele ka gare ga noka e se ya tla go yena direct lebaka e le tabeng yang ya gore re a tseba gore batho ba bantsho ge ba ria dilo ba ngwala maina batho ba go batša batho ba directa ditlhare mola setlhare o se wa swanela go se directa onkwešiša so situation ya papa gore a be mo a leng gona batho ba be ba kweša wena bohloko ke a dumela ka gore o ka bolela mama ke a dumela ka gobane ka mo kerekeng e re leng ka mo yona moruti wa beng a mo thuša o e boletše gona ka mokgwa gore ba leka gore ba kweše nna bohloko be ba kweša wena bohloko ka lebaka la gore o nyetše jwang o aga jwang le mogalabo wa e santše lena dilo tša lena di kitime ka lebelo tša ba bang bana di sa tšwelelele so mogalabo wa gešo ba mo senyeditše mmereko kang ka gore a bethe ke stroke that's why go le bohlokwa gore ge o le motho o bereka o swanetse o šireletše mmele wa gago gobane ke ona o go iša mmerekong ene ge o sa šireletše mmele wa gago gona o dumelela meleko ka moka e tla godimo ga mmele wa gago matšatšing a bolekgono sesimo go lefase le re phela le dira modimo re ka mosola ra a šireletše batho lefase le re na le dira sathane a le godimong re phela le bona bosathane gona mo lefaseng le re phela le bona re ja le bona wa mo kwa mogalabo ka mokgwa a botlang ka gona e ne le seješo ka gare ntho go ne le go botla ga badimo go ne le go botlela ruri go botlela ruri mafelelong go feleletša go tsoša sethego godimo ga motho sethego se feleletša se tliša mokgwa wa gore motho a kgamege ene ge sethego se šala se tlotla mmeleng wa tate ke sešupo sa gore go na le bolwetši bo bo leng gona e le go kgale bo le gona mola bo sa tlhokomediwe o hloka thušo mogalabo e kgolo kudu senyenyana ene wena o nonnoši o ka se mokgone ba family santse ba tloga ba tsentšha letsogo ka ge ebile ke thaba ka ge gore le a šomišana
moya wa badimo ge o e tswa so o santse o tswe le sporofete o ka se no berekela go botla mosagare ka moka ba re ke badimo badimo a batla iši batho badimo ba bolela le motho ba botsa motho re dira ntwa gore dipotšišo gore ka mokgwa a potlang ka gona if wa ja go riagalang ka ene ene o hlokomele mobotlo o kine mafelelong o tlo feleletša a potla moya o mong o sene monkgo o mo right wa nkwešiša that's why ke re go ne le moya badimo o ka se potle le ruri so se tsamaelana le sejišo se ba mo jišitšeng ka sona so santse re sentšhe nko iše mo go yena ntate Matlala le kae motswadi aka re gona phelo ba gago a bo ga botse man o thomile go ba jwaneng o le kae ke thomile go ba jwa ke le Middelburg ka ngwaga mang ka 2016 ka 2016 go ba jwe mo ke ge o e tswa ba re o tshwenya ke badimo ba botate o tshwenya ke ba bomme o tshwenya ke eng ga botse e no ba tšintšhi ka gore le nna ke no sebe ka gore ga botse go thoma go ba jueng gaka tabe ya go botla se ya thoma le ge ke thomo go ba ju e thomile e ke thomo o tsena kereke ke go thoma go botla mara ke kwešiša gore go tsena kereke moya ba go ntšhetša ditaelo tša gona ene santse go phetha ditaelo tša semoya moya o loke cause o ka se botlele ruri waya ene mo tabeng ya gore ke tshwenya ke sedimo se sefe nna ka nako ke thomo ke sekabe ka tswe ke bajwa galeng peleng ke sekabe ka tswe ke bereka ke be ke tlhoke kore be ke bona ka moga botate ba galediwa ka moga botate mara ge ke ntse ke ya batle ba mpotsa gore no ke ba ka ga bomme thobe and then ditoro tsela di kae gone jwale di gona mara ga di kore di gona e no ba ja go ntlhatlha ge ba nompontšha gore maybe di diragalo tse di diragalang mo kgauswi le nna mara tša gore tše e leng gore di lebane le nna tsona ao ga ke no di bona a o di bone o ba go laetše tša batho ba bangwe thobela o nyetse ngwaga mang tate Matlala ka 2011 wa betha ke stroke ka 16 thobe alright ene ke thomo ke tlotlo ke swara ke stroke se ke thomile go kry-a accident pele ke wele ka ko ke rekile koloi ya mathomo ka wa ka yona mara sa ke go bala and then ya bobedi ke ile ka change ka gore ya mathomo ke rekile o ka re jere kgwedi tše ka tše pedi ka wa ka yona and then insurance ile go patela ka boa ka tle ka ya go reka e nngwe ebile a ka tšea o ka re 3 months ya feta ka reka e nngwe ke ge ke tlo change ka after boma o ka re ye ka no be jere boma 6 months and then after yona ke ge go tlotla ka tle ka swara ke bolwetši bo bommua jwa lepanta o ka no bo bona o ne le badimo after lwetši jo ke ge go ke tlo tle ke itea ke strokes bo bereka go riang tate Matlala ke bereka ke mmereko wa engineering mara be ke bereka ka matsogo ya ga bona moloi wo a ileng a go sala morago o ile a go planela o reka koloi yawa o re ke nna ke sale Matlala a boe gape a iše le e nngwe ya bobedi no o no te tlhokela thušo mahlo a go tshwenye ao mahlo a ne bothata e no ba le nako nngwe le na le go felele tlhotlhona le gona mo le badimo nako nngwe no hwetša ke ko ka re go ne selo sa sepelo alright
and then a re tsene mo tabeng ya moya cause o thomile o sa le ka kerekeng be ba sa go fe ditaelo tša gona no ka kerekeng ba mpha ditaelo mara tsona ke no gore go bolela nnete eno be le gore ka gore ke ile ka re mola e le gore ka gore be re ntse ka gae be ba fele ba nthuša ge ke ntse ke ya kua le kua ka gore ke motho wa go sepelela kgole gore ke tswe ke ye kgolo tshwantse ke kry-e koloi enkiše moo so ile a fetša dikoloi tše le tsona beng di nthuša ile di a se ja tlho di spele ga di spele le gone dua koloi tšeo ke nna o ke morwago o nyaka ke go thuše ka ntate nna ke no nyaka go bona ke fodile o nyaka go fola ke no fola ke boele sekeng ka gore uale gape ke šetse ke le ka mokgwa ke kgone o ria selo o tse gore ke no kgona go fetša kgwedi ka moka le keiti ke sa tswe ka yo sorry ke tla go thuša mma gorena tate sebelega wena o sa le gona ntate Matlana o sa le gona le mokgekolo ka gae le mokgekolo o sa le gona ke nagana gore ke tle ke dule fase le bona ke bolele le bona bolwetši bo go bothoma ke ge le sa le ka gae goba le šetše le tswile le steneng sa lena re be re sa le ka gae be le sa le ka gae o ne o tswa ka gae o ntse o le gona ka mogare ga malwetši a ke tswa ka mogae be le taba tša gore ka gore uale ke ka gae ane uale tlo hwetša nna ke phethatše ditaelo bona ba phethatše so ka re no ge nka go dula mo e leng gore ke tlabe ke te keme mo gong go ka ba kaone le gona go be kaone kore gabotse sebile kore se ile go ntia stroke se ke ewa ke wela fase leoto le le sa bereke le letsogo le le sa bereke ke no tia so go ka nafaleng ga ke no ka nafala ke tlo kgona go sepela so ya be e sa le go ema go tloga moo a sa go ba bokaone gape go ya pele and then tše dintši ba go tšame ba mpotša gore no riela badimo se ke lekile le tšheletana tša mafelelo tše beng ke ne natso gore ke le ke go hlakantšha ke ria e ba re riela ka ga botata go se bo ba hlabela eng badimo ba ke hlobošitše tata go tate ka boa ka hloboša tata go mmele ka be ka mpa beela maswika le mokgekolo wa gagwe le barwa ba gago ba bedi kore maswika le hloboša tše ke dirile ka nako teng tša mogala ebile ke dirile December ya ngwagofe wa tseba that's why ke le botša ke re e ka se be badimo fela godimo ga mobotlong badimo ba diretše se ba se nyakang nkane o sa tšwela pele o sa tlaišega wa ikwešiša ene ge e le badimo ba gore o thuše batho badimo ba swanetše ba go fe direction ya gore Matlala ya mo go so re nyaka go bona o e ba motho o thuša go batho moya gantši o tshwenya batho ka go botla o tshwenya batho mo go tletše go gona o nyaka go bolela ene ge motho wa gona a fetša go bolela le motho mobotlo o wa ema jwale o wa ntate Matlala ga o eme o re bontšha re go ne le bothata ka mogare ka mo santse re nyake go tseba gore na go riagala eng ke eng nto e khosang mobotlo ka re ka no tlogela o le so ra re ke moya kua pele wa tla feleletša mogala bo a šitše a thoma a gamega cause sethego sona ke sho se tlo motshwenya go ya le ka mokgwa a riang ka gona se tlo feleletša se tla se motshwenya sethego wa bona ka mo ke mogolofadi kore o tswa go bereka mara ga a boa le selo dilo tšela ka moka tšela di lekileng go tla le tšona ka moka di senyegile ene nagana o bodla o swere ke sethego ke nagana gore taba ya lena le e beile gabotse se segolo ke gore o hloka thušo ntate Matlala o hloka go thušo a ke tšee gore ke tlo bolela le lena ka morago ga lenanego and then re bone gore re ka dira eng ya re bone gore re ka go thuša go fihla kae pa o kgone go loka o be gabotse ba go ilešitše nama
ao ga se ba nkidiša yona eno e le gore a ke riwa le ge e le gore di gona tše e leng gore ba ne go fele ba re ke se ka dija mara ke no fele ke no dija ka gore a ke riwa la ke dule ke nnoši kilelo ya dijo e ba ileng ba mo fa yona e ba ileng ba go fa yona ke ba ile o ile leng ga o tse yona name khubidu and then e ya go ba no ra matlalo ke se ke ka ja eo tše dintše be ke kwa sepetlele ke mo sepetlele be ba mpotša gore ke di tlwaele jeo sepetlele ba ile o se ke wa ja eng jo yona name khubidu le kore dio ja makhura mo di fedile then o sa tswela pele wa dija no ja dija mara a ke dije go tsenelela no ba gabotse okay ka gore nte ba ileng ba re ba e-checka ka gore ba ne go fele ba re gore ke ne high blood mara buela ba e hwetse buela e gona so ebile ke gopola ke ne ke be ke ya go feta ke tswa docteng e nngwe be ke sa thoma go ya go yona a mbotsiša gore ana sa ke bampha dipilisi tša high blood ka re ao a re go tlabiwang ka re ao a ke re a ke nayo jale ka re no ka fetša ke morere ke re no ge e le gore wena o nagana gore mo gong bao be bampotša ba bolela maaka wena ntšheke re bone gore ana e gona na a checka go tša gore ao a e gona ke tla le thuša ba ga matlala kilelo ya dijo gantši se se go bona le kerekeng ba fela ba efa batho ge re lebelela pele gore ge e le gore ke sejišo ka mo o jišitšwe kang ge e le gore o jišitšwe ka namakgogo re a emiša ganyane maybe beke tše pedi tše tharo re le gare re alafa mola wa ikwešiša and go bohlokwa gore mogalabo a fole go bohlokwa gore mogalabo a phologe ka gare ga se a leng ka gare ga sone ka gare ga lapa mo go bana ba masogana go tate o ngwana bokae pa nna kware ka botse kwa go bobedi wa bobedi be re le ba bararo ka gore wa mafelelo o sa tse o tlhokofala ngwagola so nna kwa bobedi mo go masogana ditlaišego tše kgolo mo go bana ba motswadi ya gago di le bantšhitše wena di le bantšhitše nna ke nnoša o ne o ka gore ga botse ke no nagana gore ka gore ebile o ka re ka gore ke nna ke ileng ka thoma go bereka mmereko o nka nore o bolo o mokao wa tseba re ne bothata ba gore ntate Matlala go meloko ya gabo rena go ne le ba e leng gore ga ba rate go bona ge bana ba ka bereka re na le bothata bo bongwe gape ba gore batho ba bantši ba ba bietseng ba kgalabe le bakgekolo maswika le kgono bontši ba bona a ba bereki why ba sa bereki o no reka leswika wa letšea wa lebea godimo ga moleko o rileng wena go ya go phasa mo le gore tate mogolo ke a leboga ko go agetse ntloši yona mogala bola ga go kwe ka lebaka lang ka lebaka la re go bile le ba ba go etelang pele ba sa nyakeng go bona o e ba le tšwelo pele jwale go ya le ka mokgwa mogala bo a leng ka gona ke tlo le thuša mmagorena ke tla thoma go sasa ka go le berekela motse re bone gore ka kua motseng re kry-a eng fela pholo ya tate e tlo nyaka gore a tla tšee matšatši ane le rena ka mola gae re mmona o tlile le yena a kgone go kry-a thušo re mo lebeletše gore na go ya jwa mare se segolo santse re laole mo bodlong akere and then re thibele le stroke se re se se ka tla sa betha gore ge re alafa mo go kgona go bonagala go ya pele akere ke lebogile kudu ke yona fela ye be le tlile ka yona le ya gore ka gona ka kwa gae ka kwa re dulang gore le mokgwa go fele go e ba le tha mo godimo ga masenke ya tšetša ka gae ke tlo gapeletša go le thuša ka tšona ya ke tlo gapeletša go le thuša ka tšona ya ke tla le thuša kudu le seke la tshwenyega ya le ka nkemela ka mola ke atla gone jwang alright a ke dire jwa Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go hloka boroko go tlhasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola
ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka la boraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la Love Train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go feta ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka la bobedi le lengwe le lengwe le ka la bone le lengwe le lengwe re gona ke ba ga mamaga gešo ke ba ga mogolane legolane ore mogolane mogolane Mogolane. alright leina ke mang nna ke nna magabedi Hlabishaneng Juma. ke nna magabedi Yeah. alright re na le tate shu Maroti. ke Maroti. Maroti. Yeah. fane ke etele sese Eh. alright le tswalana jwang Sister wa ka mafelelo. ko go kwele alright a gona molato felo ditaba re di fa ke mang Yeah. Dirang jwale ka gore ge re homolela le radio e homola. okay ya ewa nna ke tlile mo ka taba gore ka kwa lapeng ga rena boroko sentse mogekolo a robala a go sana khutso kore awo phelo ja rena ba tlhakatlhakane jalo ka moka di sepele ga botse o itse go robala ga gage ka ro ba bajwa gore beleng ga gage mola a tlhophetse go robala re mo phutha a e re ngwago January ke moka ke ga go thoma re tsenela ke mankgaganyane ka kwa lapeng re ke ka mankgaganyane kore marae o tsene kae ke ka o teng ka moswane e 5 ka moswane e 10 a bjala re sa tsewa re ka riang ke ga buta ka re mara mankgaganyane le ena ene wa o tšhaba re fo tšhaba ka moka ka ga re tla re tlhalosetša yekhwe ke na le go yena mo ka buta ka moka ka ga rawa mankgaganyane ga re kgone go tuhunyetša kgone fetogale go tla se gore go na le mafaragahla ba checka mafaragahla la aowa ga re thoma re ketima le yena re ya ka kwa ntle ga le re bona re le mo re gakanegile ra re ke tla mankgaganyane le ya thoma jwale ya tlala e mongwe re e bolaya e mongwe kore re sa tswa re ka re yang ka re fo ba re šetse re noša re sena motho mogolo ka lapeng ke fo ba le monagano ra kotsi ko fakela ka re ga lepotle maybe re tlo ema ena ausi wa rena ra mo founela e mogolo ka lapeng ra mo tlhalosetša re gape mokgwe a wa nna re bona bothata mankgaganyane še re sa re lebeletša mankgaganyane awa gwaya ngwane wa ka fotla thoma hlakahlakana ke na le ngwana ka o tewa ngwanyana a thoma hlakahlakana ngwanela a fo fiša ga ntša fiša mola ngwanela ka moka le yena a thoma a fenta ga fenta mola re tša re ketimišetša ka ntle ke nne malome ya gore gane ngwane goreng ke re šo fentile gore mo teiša moe ke ra o tsoma time ka gore re batho ba go tsena kereke re kong gore moruti o tlo re thuša jwang before ke timela sepetlele gona ro ya kang ga re le tšhalete ga rena founu le a ka e bereka ga botse re bitša e mongwe ka next door wa gešo a tlo re thuša ka founu ebile mola re kgona founela le moruti ba agelane ba tla ba keting ba kwa jale go tewa mokgoši ngwane le wa thoma omelela leleme le a tšhentšha ke gore matlho le ona a tšhentšha ntaka tše difoba tše tšhweu ra se ka tseba gore re eng a ba ga batla ra tša koloi ra sepela ra ya sepetlele a re fitlha ka sepetlele ba fore ke phišo a gona bolwetse a gona sele ba fore ke phišo ebile mola ba re admita re dula ka kwa fitlheleng la bobedi ga re tlotswa sontaga ga kere ke ya ba founa ke re la šala jwang ba mpotša re a gona le motho mokhwe ke kwa ausi mongwe wa gešo o re ao a butea gore motho šo mo emišitše pateng a re se se ya go kae ne ngwana se se ya go o bolela ka nna le baagelane ba bangwe jwale lo mpotša re ao motho enkeng jalo wa confessa a o gona ngwana hlakahlakane re letse re tshorepetše pelo ka diatla motho šo o tlo bolela gore o go kae le ngwana ya kgonega nto e mara nkotše founu o hlalosetše moruti tabatše e sa le semetseng ke tšea tabatše le ke di anegela moruti re awa yena e tshwenyega o ena o le ka moo ba go botša ba re ke phišo ga ena tagare ngwana ena ke marapeletše awa mola gona molato ebile re a tloga re ya gae go tlogo gona mo ga nna le bogale nna ka bonna since ke ima ngwane maoto a ka ba no fiša bošogo ke re botse ke antšha ke bea ko botse mo ke robala bošogo ka moka le ga e le mare ga ke fo antšha a fo fiša jalo go njwele since mogekolo a fetse o robala ona ngwago ke tshwenya ke setlhabi ka magetleng a ke kgone gore ya se ke fitlhe ke robetse
le yena wa tseba gore ba ba tshile ba tsa fotse re ke robetse tshiketsa ka mokhodi ya opa go ra ke tsore go tlore ka mokgwa ke kae ke radio mam ka mokgwa ke kae ma ka mokgwa ke kae gore go ka morago mo molaleng okay di tshiketsa ka morago di ya opa go ra ke tsore ke tlore ke yang gapela ke rema ke hlogo ka mo mmelo ka fo hlaka-hlakana mo ka moka gore ka molalapeng wa gona bophelo bo shoga robetse gore a o robetse go gore twa ka mo go jima ga masenga o tsore tlore ba fosha letlapa go ba go riagalang nako ngwe o kwa di-footstep banna ke mang ke gore ba ile pipa jogogo aowa ka moswana nako bona jeraba re maybe ke tša masogana ba letse ba tsena aowa ga se eta tša bona ke moka molaowa nako ngwe o shogo noko ka re motho mo lefastereng ke re ke no imelega sa ke robetse noko ka re motho mo lefastereng ke a robala dutšentšhe ba o a tseba e le yena gore o ka mola lapeng awa sentse mogekolo robala awa tše re je bonang di šita mengwaga e leng gore re phetse re dula mola nageng ya borena ka baka la gore awa go sana khutšana ka maare bereke ga gona nko e tswa go le mila le banna ba re fele go bana ka moka mothantse tlo gore ke tlo go nyala awa tšiki-tšiki fo o kwata tšiki-tšiki kore fo bona gore awa go na nto e sa sepeleng ga botse alright ya o ka bolela ntate moruti ga e jedi ngwane o bolelang ka ena o reng o be a idibetse o na le mengwaga me kae o na le 4 years mmago lena ga a robala ee o robetse a be a bajwa ore go diragetseng o robetse a be a bajwa ke gopola June ke etile ke etetse ausi wa ka re mo go yena ka mosana ke tsoga kare o bona ka mogolong gore mmele wa ka ga ke le motho go tlhaka-tlhakana ka mo go tlhalosetseng ka gona mmele wa ka fo baba fo riang mtse ke re mmele wa koko o le sekune bo itela ke phefo e mara o bone go na le ya ka yang a bajwa kwa gae gantsi a re July ausi wa ka re botse mogakolo o re wa bajwa gane ba fore ke flu a mtse mosha sepetlele a wa ga a bo ke moka go tlong gona mola ba mogakolo a napa tlhabegile ke yena nako ya July re mo kitimiša moka awa ka sepetlele ke bile motho a high blood twele ba se bolele gore kore ebile a ba e sole filo a gona nto e leng gore ba e sola mara yena ebile motho a nneng gore ga tlo thoma jalo o le jule bo thoma botlaka e re August last year o folo thoma gore a thoma kukumana maoto mpa tše ba tšeka difatlhogo se ke gopola e le September ba mo admita sepetlele beke ka moka a fetše mo admita mola a tlatšwa a e tswa mo le gore fo ema ka mola ka mo gore a re sa tseba and doctor ba mo stopisitše dipilisi tša gagwe tša go treatment a re a bereka nne tše kgwe tša bolwetši jwa gong jalo go ba le busy a enwa tsona tšewe kore bjale sa tlhare sa tswa re berekišitša sepedi kore re berekišitša sekgowa kore bjale re eme re ga kanegile gore ga botse mogakolo o itšeng cause bošego ga a robetse o hlaba mogoši wa tsoga and be ke robala le ena le ga a tlo robala October o folo robala mo pele ga ka nrela re robala gane o duletseng ka rena ke sa le busy ke sa lokišedi wa tšhetšaka ra wa robala mane ke bošego ngwane o nyoko robala gane ke a bona maybe be ke mo swareletša kore a ke tsebe jale bošego ke kwa ngwane o phiria letlapa ka maga kore mene o re letlapa ke tse ke mara ngwane ga ke timile bone ke laeta founu ya ka ke laeta founu ela ke lebelela ngwane a wa gona letlapa mosimo motho le ke motho a di-sinus ga ke re ke a thaetša gago sa ona motho ke a teke letswalo ka tsoga ke re kwa mpeteng ke laeta le bone ke a mo lebelela motho gape a wa e saene e nta e jare motho a sa le gona ke re ka re ke mosadi ke folotše tsogo la ka re mo jimpeng ba setša tonya ka re a HIV ka tsoša ba bangwe ba bagolo ba le bona ba setša ba botšhoga mara ba fetša ba tshwareleditše ka bonna ena bota ke na le go yena lausi wa ka e mong kore ke ba bona gore ba gakanegile ba gona ke moka ga go tšhaile re hloka motswaši tate o kae ka gae tate o robetse ke sa na le 3 years papa go robetse o nne 3 years a ke motsebe fo mmona dinepeng o robetse 98 o feditše sekolo wena sese ke tsene grade 12 ka setšo gabotse wa setšo gabotse wa se boelele wa go lokiša tše ka nako le rena ka nako le re ngwala 3 subject ba re transfer sekolong se sengwe mare ka gausi le mo ke dulang ka kgona ya keria ke ngwala tše dingwe tše ka nna re ngwale 3
a fetša mora June ra ngwala gona ko sekolong se re tsenang go sona ke moka ka file jwale ya laetša wa o paletše ka moka ba re batša re le ya sekolong se sengwe se le ngwadiša gore le kgone o tla le ngwala ka November ka ya ka ngwadiša ra ngwala November ke moka March result ka ga di tswile ka ya ka checka ka kry-a le gore le gona ke sa paše ka tsona tšele tše ke beng ke le dingwana ke writa tsone. Alright, go bana ba mamago le ba ba kae? Re 8 nna ke nna bo 8. Wena ko wena bo 8. Mo go bana ba mamago ke ba ba kae ba šomang? Ke mo 1 ke gare first born. Ko mo 1. Ba ka moka go šomiwe. Awa fo ba mo gae mongwe maragong jalo ka magong fo swara diphesi jo pano go tlhaka le gona ka kwa magweng ke le sogana. Tate o ka oketša kae go tše sesi a di boletšeng? o tse sesi a di boletšego wa rereše ye mala le gore ga botsetsentši na ke dule le bona ke dula go makoko ya go belega mma mare ke kgausi le kgausi ga se kgolo le kgolo na ke dula fao ke dula go fao ke dula le mogolo wa ke e ke molatelago ya la le gore ke motho le majuela mathata a no sometimes ke bolela selo go jala gona gae ga ke tsore ile kae so nna ke fitla kwa gae metlhe a ke tloa kwa go makoko ke ya kwa gae ko ba tsošitše ke tša mathata ba mpotša se mara le gale nna ke ya tswa le gale lapa le na le mathata ga botse bothata jo bogologolo ka kwa lapeledi bo bile gona o senyela ga ke mmereko ka 2018 mathata magola thomolo ke nna ke fenya lapa le la go ka le jingaka tšintšhe go lapeledi tšha ke nna ke bile mebotoro le ka mokeng ya meledi ke bile mosadi re arogane mosadi le bana ba babedi go arogana ga ka le mosadi ga botse ke senyetše mebereko mosadi ke go jwa le go bereka ena go arogana ga ka le ena ga gona nto re botšane gona re arogane na gona bona re arogane so ego so nto yo a riša bana ba thomatše kana o na communicate le bana ba so mosadi yena o pinone wa bereka ko nna ke na ba mo gae ego so mahlatsa ka bantše tšona la ke na le batho ke ba felela pelo ya kore ke mathata ka gae wena o thomo mo tswaneng a ke ile dula kwa makoko ke ile ka 2019 ka ge malome ya ke a hlokofele 2020 malome ya ka a seno hlokofala kane lapa le tswa le tswa le tsotsi thomo thuba lapa le mara theogana le abuti a le juleng kwa tlase ko ka mo bala go jula motho ga botse lapa le tswaletše ka mokgolo mara gona ka mo le dulang gona ga gona bothata le iketlile lena wa ka mola bona ka fo ba gona bo latelela nna ka baka la gore segale ke kola le noga ka fo ba gona ke ya pekele ka mafuri ka ba gaotse thapa mohlagase ka re dula o ka ra gona mohlagase so ke ya peka ka mollo fase ke le mafuri ka ke bona nogo mo leteneng ga ko tsere ka tala nogo ile mpalela ke dirarela ka merarela ka tsoša buti ya ka nokile a fitlha a e bona nogo jala jwatswa ra katana nogo ra e bolaya e be le kgolo e le kaso ra e bolaya ene gona mathomong a casta ra bolana le nogo ra ka kuša re o išitše ntatelela mo jwale tseba re ke julamo a di ntlhokile kwa gae ene ke gausi le gausi phela ke metse meraro go fitlha mo a makoko ya ba gore jala bophelo jwa ka mole mokgekolo tlhokofetše ga go bereko monnyanna ke a ntatelago o ka pinone o fitlhe o dula le mosadi ka koa le bana mosadi ke yena a tshwarang di-piece job le page ya bana ga bereke le ena re fo ya bašimane fo ya basetsana ka number 3 alright a gona bothata nne taba tša lena nna ke a dikwa le tloga le hloka thušo e kgolo ka gare ga lapa ebile ke ne nneta gore le mokgekolo le yena go nyaka re o lebelela gore a ka ba robetše gabotse go ba ga a robala gabotse na taba ya mmereko swanetše re bule mmereko ka kua gae swantše re bule manyalo ka kua gae santše re tloše le suisu ka kua gae santše lena le be le seding ka mola gae le ka se kgone go sega ke batho ba bona lo tša lena diemi le no berekela gone gore le ya katana mare go sa loke re se re tlo nnela le ka majwale re yana go šaiša
toropa tsona di-stress le gore o kgone go robala bošeo kana o sa bona jala a re jo gapa botlhe fanduane a botle ko ra o sa nwa jwala ka lebaka la ge o nyako thaba bo gapeletša go bonwa gore o kgone go robala kgone go robala le stress ga botse go di lebalenyana ka gonyana mara still fo bona go tshwana kana o ile o tšwa jwala di tlo fo bo ka re le go ka lala o nwele le kgono go sa gona mathata la sa go sa go emetse image aibo ya bothata jo bogolo ka molapeng o bontšha gore o bo ka gae ko wena o tlišitšeng taba o bona le mogola nka ya ke le breadwinner ga botse o bo o kgona go ka tliša dingaka mohlomong go tla go thuša go bereka ba paletše ke go ka bona gore kwa pele go direga eng goba mohlomong ko wena o hlokileng shedi go diregang ka botse no ba bampotsa gore ba go swara magotlena ba le ditaba ko eno swereng lapalele ka mole le go change dikolo ya ga gago so batho ba go swara magotlena go ya kwa pele o tloloka ba se go fetaelwa go ka thibela taba eo ba e tle ba tlo bereka motse ba re fa le ditaelo ba le gore tsona di bereka assessment taelo tša bona ga ke tsebe mara go ema mona ke ememe dinga ke thungo tša ke nna molapeng ka thoma ka nyala mosadi ka ntšha magaja ke nna mothomathomo ka gore utse ka moka molapeng le ga o jara re ka ušae a re ba kgonne ene ga netale mo ba se ba rento moto a motswa jaaka nka ba sa phela ka be ke mo ememetse go fitlha ka mokgo ke kgonang ka gore jale go na le motho tsoko ke peke opposite ke motho wa monna nne le ntshware jaaka maphodisa gore nna ke re mmaka ke mololo o dula strata se na protection o taxa se berekiša trata sa bo monneo ande se ke peke opposite maphodisa a tlile a tlantšea ka ya kgoto ka e win ke thomile go seka pele ka kgošing ka win a fa ka le maphodisa o paletše ka kgošing a bona gore o paletše ka kgošing a fa ka maphodisa maphodisa a lantšea ba ba fitlha go wa ntšhatša ba mpha tete ya kgoto ka ka e win ke fo e winela stupu ne bona ka ntle ka lepokisi ba bongwe go letša stupu ba re mona ya gae molato o fetše o tloga le go roga batho ke re nna sa nka roga motho e ba etla dibese le a tlantlhoka gona ba le mathatana-thatana unexpected a tsa useless a ušagale ke ene ene eo ke motho wa goreng ko iše ka mo go sese ke yena monne a go bolela re ke go kae le ngwana ka nako bang admitile ka ngwana ba jwa ka sepetlele jalo wa o buša ka moka o fo bitša maphodisa ga a tlo a bitša dibedi be ke sepetse o rate o ya košeng ka moraga magolwane ka kare a nke ke fa ya košeng ke thuto ya košeng gore maybe le nna ba tlo ntopa ba mpotša tabatšana ka nnete tšatši ngwaga go feta ba ile ba ntopa tšatši la mathomo re ile flotsoko re šitše ba šitše e mongwe a ile phasa badimo a re fitlha molagana kore ba bonne taba tša ka bošoko ka moka folo ntebe makala monne o fitlo ntebele a nne go napa goreng monne a ntsebe ga re re magela a wa mola go sele bja ke re a ona ke a tšhaiše sa ešea bana bošoko ka moka le ke one o fo re tlang mpile tša ka thoko a mpotša ka phelo jwaka a mpotša le gore weno go na le modimo wa go swereng ande modimo wa go swereng o na le maatla ka kudu ande nako nngwe ga o se gona ka kwa lapeng go a senyega a gona nto e tlo go loka modimo wa le mo go ene o gore ile gore o bo sešireletša sa lapa le lla geno ga o ka fo chifta go na le kgonagala gore dilo di senyege ka re modimo wa go swereng o nyaka o swane le nna o apare phete ke e apereng ande o tlo loma ke noga no e leng kwa gene ke šoro ande ke e kgolo ka re e tlo ntoma ke tlo e bona a re o ka se e bone mara o tlo foka letolo la gago la right le opa o fitlhela bile modimo wa go tšea ka re modimo ke kgala le gona mo go ene jalo o tla ka go kwata gore go reng ka molapeng la bommago go sena ngaka ka gore ka ga bommago ke dingaka o botšiše mmago gore ke mang motho yo e beng e le ngaka ebile a kgona le go noša pula wene ga o mo tsebe o hlokofetše o sa le ngwana goba o sa tsobelega gona moo o botšiše motswadi ena wa ditseba dutse ka moo ka lapeng na gabe ke batho ba dingaka jalo gona mola ke sa eme ke gakanegile gore gomme badimo ba go swaretse dingwe tse botsene taba tša gago di tlo fo baso di tlo fo ema di ripela a gore le ga mo kry-e le monna monnele o tlo fo ngala kore o se ka ba wa tsa gore motho o na le seteno goba ga go rate go senyetša nako goba go reagalang o ka se tsebe
e le gore gona mo tabeng ya banna ba go ngala kgaitsedi ba ngadiša ke eng banna ba go fitla nako gore le kwate goba go fitlana kore ke eng se segolo se se riang gore banna ba bangale mo go lena banna ba a go ne phošo ye nngwe maybe eo ba rielang yona goba eno ba bona go no ngala ka lebaka la seemo sa ka gae ke nagana re ka ba seemo sa ka gae ka gore nna ke fore ke dutse ke tiketlile motho no thoma bolla taba ebile se ntse gona ebile motswadi a tlhokofala a na tloga bolla gona ka mokgongwana re mo admitile sepetlele nna ke tlhalosetse ra wa ngwana wa ba jwa ka sepetlele ebile wa tla fonela a bute kwa motswara a ke re ngwana geno ka mo lapeng ba re o tliša banna a ra tlo mpotsa tsona dutse ka motsa ka re ao ga o re nna ka mo lapeng ke tliša banna ngwane o ba dišwa ke banna bao nna ke dula go le bona ba etla ka mo re tsenya ngwane ga re le banna ba bangwe ngwane o ba dišwa ke tsemo o ra jwang ke le ka mo sepetlele ke elwa ka phelo jwa ngwane ile go a rena wene o tlo mpotsa diutsene ga botse o rata gore go riegeng ga botse gare wene o mpotsa diutsene nna ke sa ditsebe gane o founetse e kwa gae o setšang mo ditse tsone gore nna ka morela kare ka gore ga ke sana batswadi kore nyoko mpotsa gore ke ya tetaola o ne bana ba ba kae ke na le ngwana ka o teng ga ga bo mogala wa gago ba go tseba ba ntse ba gabotse ge le kgaogana senke la kgopela kopano le bona gore le dušwe fase le kgalemiwe a ra kgaogana le gong jalo o sa kgone mfounela ra bolela gong jala ke le ka mo mfounela e no ba ile gore ke motho ana gore o fo mphelela pelo alright wa bona like o ka bona motho a go felela pelo o nyako o santse wena ka bo wena o phethe ditaelo gobane go ra gore motho ga a bona wena go ne nto a e bonang ye mo fetšang pelo mo go wena ka gore nako ngwe o kgone gore go o dutse o nagane gore mara nka ba motho ke mo reileng and then go ria di-calculation tša gago le go botse gore no a ka dira selo wa ikwešiša a ke ne monna ke ne mphošo gona then ke mo wa le santseng go tsene gore alright motho o gore nna ke le motho ba mperekile ka seqhito gore motho o ga mpona a bone motho o mongwe e leng gore no a raita mo felele pelo a tsamaya mfelela pelo ka kudu kore ga mpona ebile ke setšhe ke fo bona ka re mpona bjale ka enemy ya ga ga setša kwatile ke a diputšhore e ka ba ke nna goba ke yena kore ka se ka sa kwešiša gore go reagelang mara go ne nako le kgonang go thaba goba mohlomong nako le nako ga go bona motho ke ntwa wayo le gong jale go mojwa ke a mmona re o thabilene a se gale re sa tswa legong ga gage ga re fitlha koa a wa nako ya go tla mosadi wa gagwe wa pele ya beng a dula le ena ya mmakatša gore gane ka molapenne ke batho ba mohutamang ba tle go dumela motho ekwe gare ba gage etla ya gale mo gare ga tšhaba family ka moka etle kore jale a ke sa tse gore ke nna ke go bogang goba ke ena goba ba le ko lokiša eng ga botse ka nako wena o dula le yena boi ya gaga bo nonnoši goba bore go ya gaga bo o ya o ne le ba bangwe be ke ya ke le ke noši be ba go amogela alright ge ola a etla o ile wa dula fase le ba bagolo wa ba botšiša gore taba ye ge e le so re e bereka so buang ba reng a sanka ba bolela selo go fitlhela ebile re ya betserapeng re lo phutha fitlhela e ba late go atla jale ke moromme gore a yang rekele kwa morato tša go janyana ka moke morela ke re ao gantši gore le jwang ga re le auswa gago šulo ga a tla le dutšile o bongwe moromme tsone o rawa ke tla ke ilokiše ke mo kry-a emele kgarebele jale yang kgakantšha gore ene ga nka fo ema le ena kgarebele o a tla o tlo ema le ena ka morago ke diputšhora ga botse mo go reagalamo ke re ke e botšiše ebile ke botša auso kere gantši go reaga jwang ausola ke moka go nrela re aowa nna ke re nna le motho re buela a ba gone pele nna ke tsena ka ngako a ke fitlhe ke botšiša ba bagolo maage ke a motlogela mo ke ra ke botšiši ba ba bangwe ke re gantši go reaga jwang gane bo mmangwanage ba mpona ke moka ke boa ka mola ke mo dining room ba mpotša gore a go reaga jwang kgantane ke rawa ke tla ba ke tabaše eme ka gore ka mo ntle ba mpotša gore bana ba buelana ke mo kry-a emele mogala jo ora aowa a ka no ba mme ba nyako go kweša botlhoko jale ka baka la gore rena ga se wa rena mmago sa buša moe re palela le ko go di tsena e santse tabe thome ke ena motswaja kere a re aowa gape tla ke le botseng ke ga ka ntšha ke ngwana šokwe o tlile le bana ga re bešhe tlile le ngwana le tlile bana ba yona mo lehung makala ga re bešhe re palakata ke bona re go na le mfonetseng ka molapeng ka re mogala ba
ba re ao ka gore shiba ke ba babedi ande nna a sanka gore botsa re tlogela nna mara na re tseba e khuwa go njwana mara nna a sanka re ikwa selemo a re tseboditse mma go nna ke sa tsebosile ke moka ke ga thoma a ona motho a ke sa dula le yena a ba botšha kgarebele le ena e nna ke sa dula le yena ba re ao jalo polela mogala jwa gore ga botse ka nnete o tswa ka e mofe mosadi a re aowa ke tswa ka e wa ga moloi a re a wa re nyoko tseba mogala jwa re ke nyoko tseba ka baka ra motsoko wa ka e le tatage e le tata wena wa ga moloi ko mofe ke nna alright a re ke nyoko tseba gore ka moga ka kere ka mo ke lapa la ka se la gago ke se ka tlo hwetša batho ba tlo tlhabana ka dithipa ka mo ba re go ba kiwa lesogana go ba go riwa tše dingwe ke nyoko tseba e a tlo go tsena ka sefero se sa ka gore ke e mofi ka moka eo re go ga o sa feta ka yena a napa jule gae mara wene o re gore hlokomele bana ba ka re le ba re le ba bedi ke ba lena santse le thušaneng ka bona ke tseba go founelana ga bone le taba tša go thušana ka bana ebile a sanka ke tlhoke di tsena ka re bana eno ba bana ba di tsena taba tša monna le mosadi jale ke makatša ke ga a boa etla a paletse ko go tla lehunna la tatago monnekhwe a tlo ya lehunna la rangwana bana ba gore go napa go sepelang ga botse e tlo go opiša hlogo sese wankwa e šie diatleng tša mogalabe yena a tsebe gore o nyaka eng mamanage ka mokgwa ba gompotša ba re wene as long as a ile go tlhaseta re motho o etle o tliša bana mo wene ka baka la re ga go botse selo eno e itlogela gona ka mokgwa ke yena a tseba gore o nyakang ka mo pelong ya gage a rena ke re tseba wene yena mo tlogela le ka mokgwa rena re tseba ba mo tlogetše ga re tsebe gore go njelo tekemišeditše gore le kgone ke option ka re ka molalapeng ba moganeditse le kgone o topotša re meibutlo o lokiša ditaba mara o go bontšhitše gore sue wa go rata o ile ge tata ga mmotšiša re nna mosadi a ka ko a rela wena a kere wena itukiše o tepeakanye dilo tša gago di loke di be gabotse le seswile le tloge a kere lenyalo sesi nka no re lerato a lenyake dihlare hlapa mahlatse ya gago a tle dilo tša gago di loke ge monnola e le wa gago o tlo no ba wa gago onkwa ge e le mofiti e tlo ba mofiti fela ka gare ga ditšhetšherekano tše di bileng gona ga kgonne go kgetha go ra re le wena santse o be buale ka mosadi o tie o kgone gore mo o gatang o gate ka mošito a kere gobane o nyaditšwe a kere jale re tla go thuša ga gone molato se se nkwišang bohloko ke lapa le la gabo lena ka baka la gore mogekolotswe gore balona ngwago ka april re ile motsengong ka sebolle ka leng mareke wa family a ke fihle ka mola ke raya ke gare ke late nkone gore latamedi ko checka gore ga botse ya go re ya galang mola motseng gare ba re memme ene ke distance awa ke aya ke fitlha mola ke fitlha ka garage ke mo kere ke dula le yena mola bile ba buti ba ka ba le gona bana ke ba tlhasetse tabe gona mo ka moka ka ga ban rela msajelang re a ntebele ke re gane gore a rai wene o lo re le mmago a go tletse life bošego ene wene motho a dipono nete na gore a kore o fotopotsa gore ke ditoro gape wene o bona diutse o šoro ka kudu mogekolo go tletse bošego o robetse life twi ditlhogong tša ene o itse go fetse o lora wana pa phafoga boroko ba fela go tla go isa mogekolo o go boditše ka poloko gaga ka mokgwa ya go ba ka gona mara a go tlhalosetša gore e be le boloka mang ka mo lapeng ka gore ke be ke le lebeletše le ga o etswa bo o sere ngwane ka letsogo ene ka nnete be ke mosore ka letsogo a re ke a le bona ke lena bale ebile dikoloi diatso gane go reagang ka molapeng o re mogekolo wa nrela gore go nna gore mogekolo o go botse a ba nyoko go tlhalosetša gore o robetse ga botse mo a leng gona e le gore nnete gona go jalo wena o e bone pono yo ke nnete ke e bone pono eo e itse go ntlela ka botša ye mongwe le yena ke ngaka ka makare ke mohlalosetša gare ke re motlwaetša e tlamoga ya tlo nyaka digarnate ka re awa gape go na le tabeng wa šoeneng tiragaleng a re awa taba mohuto gantši ga e riega o kry-ela gore mogekolo nyoko le botša gore o le šireleditše ka molapeng o le hlokometše kore o kgone o tloga a tlo le bona ka molapeng o le šireleditšene a ke re motho wa tekgethela gore o tla ka mang tatshwa e meebile gore le kweng o ra re meibe bošoga o motho a dipono ga ka se fo tla ka manna mang ya mara a ke re jwale re santse re gopole gore
mokgekolo a ka le šireletša fela a le re le tshwenya ke dimankgaganyane re tshwenya ke dimankgaganyane so wa bona gore dimankgaganyane di ka se kgobokane ga bolena gape mankgaganyane le rebiši ke diphoofolo tša go berekiša ke batho ba bošego katse mankgaganyane le rebiši a di a loka le noga ene le gore mokgekolo a tlo robala ke bone noga ke tsena ka mafuri ka February na lasteng a ke re ke mandone ntshonyana e ka bang mama ga re tswane ka nako a ke lebelela gabotse ntho ntšha le lengwa ka bitša buta ka re tla le boneng a ba fihle mo le ba re mosekinoga ntwe ka mokotiane mo lebotong mokotiane ko monyenyenyane so mara no go laetswa ka mola beile kaso ene mo le ke fo feta be ilo loma lotolo ka re lotole ya re le June gona mola ke benkile ke bolelang ke re ke ile ka e bantopantse ba mpoditse gore wene no ge tlo go loma loto la right and vele be ke ilo feta e ilo loma lona lotolo la right ba tša no ge le ba e bolaya no ge la ba re ba itšhela ka parafena ga Yesu a gona molato ke le kwele ebile ke le kwešišitše re tla le berekela go sasa kere ya re tla le berekela and then santse le kry nako le tle le check re bone gore lo tša rena di eme jwang re tsebe gore go šaitšegile kae go šaitšegile gona ga rago loko le first bona kwa gae bana ba gage ka moka botata gona ba no robala ba mathomana a robala wa bobedi le ena tatago yo mathomo a sanka mnya sa fotse ba ka lapeng ka moka yo wa bobedi ka ga bjale bana ba bedi le ena a montšheditše magaja sa preparile gore o tlo monyala jwale ka lešire monnele wa modimo ya ba gona jwale a tlhokofala ba jwale mma gore na lobile mokgonyana ba go jwale ka moka re go leka go dula le bona ba motshepiša madi a mara a gona nto e riagalang le ena ga a sore tšhalete wa bereka marra a bona re aowa mokgekolo wa bereka marra a gona nto e lokang ga a ronyo ko ria sa gore a ka rera 5 years ka moka wa bona lenyalo mmereko malapeng a mantši bana ba sokola ka tšona lebaka e le gore batho ba lekgotla la bošego ba tswaletše dilo tšeo ka gare ga malapa a ga bolena wa bona ka mokgo papa go a hlokofetše le sa le ba bannyane e be e le sešupo sa go le bontšha gore le go le boima ka re le ena ga a hlokofala gabotse a hlokofala ka nako o thome a bajwa ke moka ka rena ke sa le ngwana ke ka mokgo mokgekolo beng a ntlhalosetša le nna bote ka fola ba tla tsare tata go nna o hlokofetše ga bohloko ka gore a se tafo balabala nnoši a se tla sa bereka jwale a tlogetše mmereko a bereka ka banking bereka emasepaleng a jwale o dutse mo gae jwale a kere fo balabala bolela nnoši ene gore mokgekolo ya kere ba jula ba jwa gage papa ka beile mafelelo nna ge le go bolela nnete e fa lona lela gore ga o nyetse le ngwana mafelelo mo le go sena peace a re kwane papa go thuthile motse wa papage goba o tswile stene ga gabo batswadi ba sa phela o tswile mokgekolo after go fetša o hlokofala mogala jwa a etswa ba mmotša ba rago jale ko 1 by 1 a le sana go le bona tšhabiša bana ba ga o nyako phelela ke bana ka moka a bolela le mmagadi bage a molatela ga gare ao gape taba tša ka šedi a ra wa mokgekolo a bona ga go sena boroko gore bana ba kgaetšeja ke batla ba phele fo shift mara go tsoma re tle re bone gore o ka se fo tswa lesetlha go tsoma re ba tsebiše ba se ka hwetša jwa le motse o sa tlosa le gona go thotha mokgekolo e sebelega papago goba mmago mmane o motse wa bopapa o thuthile ke mama gago ba bopapa ba le kae batswadi ba papa ka ba hlokofetše gale alright a re tseneng tabeng ya go thotha lapa go ne go thotha lapa go ne go thotha thutlela ge re bolela ka thutlela re bolela ka masenke re bolela ka bo disofa dipitša re bolela ka diphahlo tše di leng ka gare ga ntlo go ne gore ge motho a tšhaba a thuthe thutlela a sepele gomme motse o šale o dutše fa ge ba ya go hloma motse o mongwe moo ba yang go hloma gona medimo e šetše morago gopola mamago ke ngwetše a ka se tšee lapa la gabo tatago e le ngwetše batho ba ba nang le maswanedi ya go thotha lapa lela la gabo tate ke batho ba gabo papago
ba ba swanetseng go tla go thotha eng titikwane ya gabo lena mo lephasa go gona le go tšea lefata la gabo lena tsela ya go thotha bontši ba batho ba thuthile fela senke ba isepediša ka botse go thotha go sepelelana mmogo le gore re ria jwala ba go laela ba go botša badimo re ka mo ga e sa le motse re a thotha re a tsa re thotha ga re tšhabe re thotha ga botse ra laela badimo ba borena ra bitša borakgadi le bomalome ba tla ba re tšeela medimo ya ka mo ba ya go e tlhoma mo re ya go gona pele wa ikwešiša ka gore a kere wa bona re motse mmago o thuthile potšišo ke gore na mo mmago a agileng gona go njwa le motse o le o begile a boriela kae ka gore jwala ba go bega motse motho mo le mongwe o swanetse go boria ge e le gore ke makoti o swanetse go ria jwala ga bo mokgalabe and then ge e le mogalabe e le wa mafelelo ka lapeng la gabo re o nyaka bana ba borramogolo ba e leng gore tata go bona ba latelelana le bopapago ke bona ba swanetse motse ola gore ba tle ba re begele ona so gore a re kua maropeng sedimo sa bolena se šetše fale swanetse se latiwe se tle se beiwe gabotse ka gore solanka motse wa bolena o sene medimo e šeditšeng ke bothata ene go thotha motse go na le di-cost tše dintši why ka ge motse ola e se wa mmago e le wa ratswale le mmatswala gage santse a nyake dipudi tša go tšea badimo bala a ye go ba gatiša steneng se seswa mo a agileng gona a ba bontšhe tsela ya gore motse wa lena ga e sa le wola motse wa lena shu a robatše badimo ba le ka mogae ga a tsoga forogo a ba bušetše morago o ba bontšha tsela ya gore ge ba swanetse go tla go le šireletša ba le šireletša le le kae so go na le tsela ya go thotha ya segagaborena a kere ka moga botate be go sene ditaola pedi se gona kere kua ga botate maropeng mo le thuthileng bebe go sene masea a boloketšweng ka mola maropeng wa bona ya gona moo ge go ne ditaola go ne le tsela e re e berekang ya go hlatswa ditaola ge go ne lesea go na le tsela e santseng re tšee lesea le why swantse re tšee lesea le re ka se tlogele lesea maropeng gobane marope ge re fetša go sepela batho ba šala ba reka marope ba dula ka fao and then ge ba dula ka mola ngwanola wa gaborena o thoma go dula le batho ba e leng gore a se ba ka moo a ba bolele polelo wa ka moo ebile le ge ba phasa ba phase go swana le ba ka moo ngwana o se tlo gapeletša gore a ntšhiwe ka moo and-e ga a šala a tlo ntšhiwa ka moo o tla ba lena le senyeditše mola go thotha gona go tsene batho go ba e sa le marope o ba tseneng ke motswala rena a tsena wa gore o re ke family house le ena gore ke taba tša baje moraga molo ka tebitono ga motho o nyetše ke motho wa mosadi nnete mara rena bona a gile motho wa sekgošo ka mola a re motšha reno ke family house segagabe rena a se nento ba reng ke ntlo bane gore ke family house se ne gagabo motho ge e le gore badimo ba re a tsoge maropeng o tlo bitša ke lesea lela gore mo e sa le ga gešo goba a e sa le ga gešo na ngwana o santse a tsebe gagabo gore ke kae ene le swanetse le tsebe gore lena ba geno ba tsebe gore ge ba re ba ye go phasa gagabo papa go bona ba kae o bona lapa la batswadi a e swane le ge e le laka that's why ke re tabeng ya go thotha e nyaka tlhatlho ya go tsenelela jwale probleme ke gore ge re thotha a re thothe go le bose bangwe re thotha re ne le ona mahu bangwe re thotha re rakiwa dinageng mara go thotha go ne ditlamorago jwale ke tla le thuša go ne bothata re tla e boledišana le ba botate ra e lokiša ya ba gabotse mo ka moka le sepetšeng a senke ba le botša gore santse le late ngwane o la lesea kua leng gona
o swanetse a tšo a kry-a e sa le ga gabo ka ko yona ke ifo a jwa ee o swanetse a tšo a ye go dula ka legaeng la gabo a gona bothata ke tla le thuša ka dilo ka moka be ke duma re lebakeng le morota re buile dikholo re kwe maele a batho ba bagolo mabapi le tseleng ya go thotha gore ba ka re fa maele a mohuta mang lelapa le ba ka ba fa maele a mohuta mang tshepedišo ya go thotha ke e jwang gabotsebotse kudu ebile ge ngwana e le phejane a thotha motse wa batswadi ngwetši thotha motse wa batswadi 071 re go tope re go nametšele foufela SKFM ngwetši ge e thotha ka gae goba mohlomong phejane e thotha ka gae le tseba go swanetše go ka dirwa eng mohlomong re no lebelela le ka gare ga maemo majwalo a bana ba ba ka bang ba le ka gare ga ona na go swanetše go ka dira eng gore dilo display gabotse dumela SKFM re lo tšitše a ke fitišetše ka mo go ene moroka alright ke nana ke re taba tše di ka tla gabotse ka ka SK Tobela a ge re gona le kae Tobela mara ngwana mafelelo ana lepata ngwana a ge ka o tša lefato le ngwana mafelelo o timetša badimo bona ke gane phoso e dirile mara sa dia ke bone le motswadi ene e le gore ke mabaka wa gapele a ba gapeletsa ke mabaka yena nka ba before a dira ntho nka ba a dirile baba a hlaba le go ganyana go tsaya pudi a ba laela ba botsa re ba la ga ke saloga ka mo ke a pleke ke so o kwagatše ga ene ka mo a ga o swanno tsena motho mongwe wa ka e sala ga o bona bana ba nyako a ba di a le 1 2 3 ya mohlomphege le no re tlhatlhamo phošo ba e dirile ke eng se ba ka go se dira mohlomong go ka phošolola taba e no ka re go bua jo fetse bana motlhomorota bana ba re ka sena tare ba play mara yona go dira ba santse ba boela kwa maruping ba direng ka maruping ba ka ga botata go bona ba fihle ba boledišane le ba halalo go reng ba robetšego go reng ba botso ba tloga ba hlalosetša gore a re sala ka mo re kae a le re nyaka kae re tsile ka mo ka mabaka masoro okay ke le botsa ka setibong ya kgoši mohlomphege re lebogile thank you baba Tobela ka SK kgotso a ge okay re gona le kae mohlomphege le a kata mara nna ke a go kwa le bolela le molomo ZP le mo gopola mophalabo Tobela ntate molomo le kae kgoši yaka re gona le kae ke mo gopola ga bo ntate molemi o gole Tobela o ka ke tlong papa a ge nna ke mola polelong yela mogala bola mathomo motho ke motswadi a rena papa mapa ka moka tlile mo wa shemongaka ke tla ria jwalo ntate molomo a go neta no nna ntate molomo re thabela gore re kwa smile re kwa lesego no re a thaba thank you ntate molomo no re a thaba man re a thaba prof re a thaba gore go dirwa mmereko mo botse man no re leboga ge re founela le ke bontate molomo dipoelo man re tseba re thaba kudu ke ba re thaba ka nnete maga gesho taba shi shu wena ka mo School FM re gone le kae radio shiu tloga gausi le radio mama
mama le buletse radio re tlo le feta Thobela ka SK age ke rena bano mhlomphegi a ke di gannyane ka mokgona ke tsebang ka bona gannyane ya tabakgolo ke gore ngwana mafelelo ga a na lefata empa fela o kgona go thota badimo okay ka tshepedišo ya maleba ya go ena le batho ba tseba go thota ka sedimo goba ka tumelo ya sekereke ngwana mafelelo ko moka go swana ba lona lapa le mpholeng ka gona o rara ba senye gore ba bone morago ene go na le molato ka botsa go na lesea ka mogare go santse le go bele motho a tseba go thota bago a kgone go iša ngwanne moela o tšee a ke tsorong kwa gabotse o kwala gabotse e fela ge ba tswile ba tlogetse ngwane gore ba šhile ngwanne wa bona le mang a nnosi le le tlo šala nyaka moelo o tlo tlaišega wa boifa Tobela a kere ka tumela sega gore mara a tsewa re motho ga go wa robala ka sega gore na motho ga go a robala jale ngwane le o robedi ba mo tlogetse jale tshepedišo ke gore rena ka sega gore na ngwana ba felela ke tsewa sena lefata mara ba re kgone go thota medimo ya gabo sebešo ba bangwe ba thota sebešo empa a hlahla ke bagolo le ba ba tsewa go tshepišo ba semoya sa setso gore sa sengase sa sekereke ka boripana ka e bja so gona di a thota mara ga ke fotwa fela ke tšhaba gore mana le ile ba bogadi a thota mo ga se a thota mowe o thabile ke ntate Mokgwajana ke mo tlo kry-a go le bana ba gago kwa setlhagong tsa ge bana ba ga ba nyalwa ka molapeng le ena le agilego kwa pelepele ko o tlo kry-a tšhana ba tsofetse bana ba re no gape lena ga lena gabo lena le bana ba lehlala magolona o šadile a kere tate o robetse ka mogae a šia mmakama mma o šala a thota ba re mma gorena o šadile mogalane sena menga tša mošala mara kwa spiritual o mošadile o tlo bare lena bana ba mašala lehlala ke banna le sebile ke banna mokone re go kwele ngwana kgoši kitalopola gore ke mokgotsane Thobela Spoon FM dumela ke rena bano re ka kwa go lena tlhe age ke gopela go buela kwa go ela mothomo ka ntatola wa kokwane Thobela ne ke gopela le thušeng tatola re tlo ria jwalo ne ke gopela e wišeng modimo le badimo a le thušeng tatola go napa gore mohlomphegi o gomela morago go yena go diregileng mo go wena ke be ke mapheketaeditše gabotse gwele ka mokgwa e leng gore go swaregile gabotse go swaregile gampe ka go ba tšea ka mokgwa ba tšeao omkana ba tla mo motseng wa bona balajo ba bonwela gana mola dipudi ba hlaba ba hlabela gana mola ba ijela gana mola a rupile re ya go leboga mama ke mmago moši ka gara dingwana mmago moši thank you ba gešo ke leboga thata ba ba founileng ka setšo sa segaga borena phejane ga ene motse ke mošala le thoto ya batswadi ba gage phejane e hlokometše lapa la gabo batho ke mohlokomedi wa sa tšweng ka gae ke moleta kore o dišitše ke modiši ge lapa le thothwa e le gore papa go lena be e le wa mafelelo re ya go lebelela gore lapa le ke la mang ge re ke re ya gore papago e be e le ngwana wa mathomo ka gare ga lapa la gabo a tšwanya ka stene o papago lena ya ba ngwana wa mafelelo re ya go lebelela gore ka kua ga gabotate nyaka le ikwešiše gabotse ke nyakono yala ba ikwešiše morota a ke re tate ke malefo šula ke and then tate a le mmo ke morwa malefo šule kua mafelelo
and then o la malefo ga ga bobedi le ngwana mogolo o tswile stene o go riagala gore mosadi ya gage a thothe motse mosadi ya gage ko o thotha motse ka lebaka la ditlaiša go tša ka gae o thotha motse wa mang wa pejane ya tate le go malefo akere re ya go lebelela re motse wo o bigile ke bomang nako o hlamiwa ge motse o kgorwa go ba le bakgori ba ona ge e le gore motse o labeile wa malefo o tswa go tšea mosadi ga mokolo go ra gore motse o ka tšatši le o kgoriwa o kgorile ke bakgalabe ba ga malefo le bakgalabe ba ga mokolo wo ga thotha motse batho ba ba neng maswanedi a go tla go thotha motse wo ke ba le ba ga malefo le ba ga mokolo gobane wo ga ane lapa beele la malefo ke se ke ka lešia la nkwešiša morota gabotse lapa beele la malefo ka ge a tswile stene ka gabo e le ngwana mathomo e le ngwana mathomo lapa le re le thothang ke le le bigileng ke ba ga malefo le ba ga mokolo ge re thotha lapa le re ya go nyaka ba ga mokolo le ba ga malefo yo pejane a se la gago ke ka gabo a se la gago ya wa ikwešiša o thotha lapa la mang la bokokwage re ya go nyaka batho ba ba begileng motse wo ke bona ba tlo thotha lapa le ba leiša mo go nyakegang gobane ba ne le maswanedi a go thotha lapa le ke phejane godimo ga bana ba tate ba mafelelo mo bašimenyaneng ka latela ke lekgarebe ka morago tšatši le go ka riagalang gore mosadi wa ka a thothe motse wola wa tate go tlo nyakega ba ga botate ba ga moremi go a bua go a nyakega ba ga nkadimeng ba ga bomme gobane lapa lela le kgorile ke ba ga moremi le ba ga nkadimeng ke bona ba neng right ya go tla go thotha lapa le ba ye gore hlamela lapa pele mo rena re tla beng re le gona a ke ebie so ke re mo gongwe mo re agileng re agile gausi le metsi re batametše ke noka motse o neng kapa neng o ka wela re gapeletša ga keng re gapeletša o tsamaya ka lebaka la seemo sa go tšhaba metsi o rato re tsenela ka ntlong re swanetše re thothe motse wo ka lebaka la bofokodi bo re neng le bona re ya go nyaka bahlami ba ba hlamileng motse wo mo go tswile go lefata gona letla ka gare ga lapa le bona ba tle ba re tšeela lefata la tate mogolo ba le iše mo lenyakegang ge ba bega motse wola phejane ke mang ke wo o wa go hlokomela thuto la batswadi kae mo ba ga moremi le ba ga nkadimeng ba ileng go kgora gona ge go ne masea re tšea le masea a ene ga re ba tšee ka mobu re ba tšea ka marapo ka medu why a re nyake gore kua pele re yang gona re ye go hlama mabitla mabedi ge re ka tšea batho ba ka mobu ra ba iša kua re yang gona re tlogetše lebitla le lengwe morago ntane mohu o moteng o thoma go ba le mabitla a mabedi so go thotha lapa a se papadi go nyaka le ne le tsebo ya go felelela so lapa le la gabo lena re o nyaka papa go kwa ga magolwane and then a ke ebie so papa go kwa ga magolwana ke kwa ga mang ko sebele ga papago kwa ga tshehla gore re ba ga tshehla le ba ga magolwane ke bona ba neng right ya go tla go thotha motse wo seng lena seng ba ga bo mamago ngwana mafelelo ga ane lefata ga ane pitša ke mošala le thoto ya batswadi le ikwešišitša kere re tlo le berekela go sasa re boneng gore re ya jwang a ke tsentšheng ba le ba mafelelo go ne mo le neng potšišo ke a leboga a re tsentšheng ba le ba mafelelo alright a re dire ka sebopego se re bona gore Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetši a latelago stroke, sefolane, tokološi, go hloka boroko, go tlhasišwa le a mangwe.
ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la love train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka la bobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatolanang Center go wetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tloutša baroko. Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thuša ka malwetši a latelago stroke, sefolane, tokološi, go hloka boroko, go tlhasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la love train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago go ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka la bobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatolanang Center go wetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Alright, metserne re botsa botsolo ke masomepedi senyane ka moraga iri hela ya bo lesomete go School FM Mroka Shiba ba imba rena Shiba thobela batswadi le kae re gona le kae re gona ke ba gamang batswadi ba gama mashweshwe ba molepa mashweshwe tamaswa a gona molato re le thuša ka ntate mogolo re fela re go kwa morejong thuša batho thobela jalo ra gore tla re ke tša bophelo ga botse taba tša ka kwa ga ka disepele ga botse a disepele ga botse tata ya kore ke re ka ke hlaba ka mo ke tsoga ke tsena mo ke tsoga kore go foswana ya ke motho a mmereko matsogo mongwe mo ke berekago ke fo bereka mara go laetše mmereko a fela mara tšhelete ya se ka tswelela ke mokana a fo tšwa magofo ba dikgawana ke mokana ba bangwe ke moka mafelelong a o re tsoma tšhelete le balwaloena le šoma mošomo mohuta mang wa matsogo ke tšwa makeaga o moage allright ya ke mokana ke tše ka ba le koloi ya fo sepela ke mokana mafelelong a letšatši koloi le fo ema ke reka dijo tša go ilokiša ke moka go foswana kore ka ba ka fetša ke itlogotše gone bjane e na le 8 years e file go ema ke mokana a o ya kua le ko tsoma o nyaka dikeletšo go ba ba bonago ke mokana ba tshepiša mara go se ka laetša ka ba ka fo fetša ke file itlogela ka re ke tlo fo bona ka lengwe la matšatši ke mokana le mo lelapeng a botse a re robale ga le robale ke mokana go ba le ngwane moaka a re bolele yena ka molapeng wa kwa wa kwešiša mara ga o re ria so ga a rii ena dijo tše ntšhi ka molapeng ka mo ke moka lefo bona le timeletšwe ke mokana le mmotšiša ke moka a se ka tseba gore ga botse go riega ka gore le taba tša sekolong ga botse a sa napa a tsentše maoto ga botse ka sekolong ke e re na le go le ena ke mokana ke fetše ke sa tsebe gore nka fetša ke kgwetše thušo kae ke mokana taso ya re tlile ka mo go ene gore mohlho mongwe o ka re gakolola mo re gakanegilego o kwagala ga botse tate ka molapeng le no bona le timeletšwe le timelelwa ke eng kore ka nako ngwe o hwetša ke mokana a tšere dikarata tša bokgaetšedi ke mokana a o botšiša ke mokana ga gona karabo ke mokana ya thoma re teiša letswale gore bana e se go ngwane mana re ka folwa le yena o hwetša e le gore ga se yena ka re batho ba mo lefatsheng ba na le mahlajano ke mokana ke molera go hwetša re ba le kgopola gore re fotla ka mo mohlho mongwe re ka hwetša kgakolo mo a sa tsebeng gore ke yena lena le tlelefeletse le bone ka eng gore ke yena re fo fetša re bone ka gore malobanyana go timetšeng wa dikarata ra fetša re di hweditše
o di timela a e ntšha tšhalete ka re karata re tseba e leng to go swara tšhalete goba motlho mo di fo o timelela setse bore di ile ka ebile go se tswele tšhalete go se reyege selo ka ga le gona karabo e ka tswa go wena tšhalete yona a re e bone mare dikarata ra di hwetša le di hwetša ka gare ga marogo a gage ka kamoreng ya gage mpeteng wa gage le di hwetša kae tša maloba re di hwetša mabe a etetšentse mara yena be a gana re ga a tsebe o ile a re go yeta mo a beng a etetše gona la kry-a dikarata ka moo allright a ke re wa bona okay ke mokana se sengwe ke na le problem ya gore ka poledišane tša batswadi ke a bana ba tšeba ra ba lebeletše ba hwetša gore matla ke na le gona gana bja swana le a monyannake ke mokana ba e beakanya gore ba bolelele rena le mosadi ba re nna re be re kgotsofela gore lešale ka fa monyanna lena ka re wa toga-toga a kgone go tswa madi bona a ya tswe mestentshana a ke fa ke mokana taba tšantse ja thoma ja fo re gakantšha ja re gakantšha gore jwang ka gore baswadi ba boletše ba kwana ke mokana gabotse a re hwetse tharollo gabotse a re o tlolle wena ka ge ka gae phejane e ne mebereko wena o le o mogolo o se ne mebereko batswadi ba go kgopetse gore o šale ka gae batswadi ba dirile phoso e kgolo ya go feta diphoso wa e dirialo mme o monyetseng ka mo gae ka ge o le morao mogolo ka mo gae phejane ela e tswang ka mola gae re sa tlo fetse o bolela ka yona e ka se be le lefata le dumelela wena ene ngwetsi ya mafelelo ga ine pitša ebile ga e kgorelwe motho o santseng a kgorele ke mang ke wena le mme e ya go thoma go haka ge e ya go fihla mo latšatši le e leng gore o ngwana wa ga go santše a hlabe a ka se tlhabele ga botatage a ka se tlhabele ga botatage e ya go haka kae tšatši leo moteng mo go lena a ka robalang ka ge tate o le moromogolo o ka se tlhabele kgomo ya tlhobošo le ya lenyalo ka ga geno yo ba ntwela gore santse o tswe ka pela ba go nyakele stene nto nkebe ba e dirile ke ye nkebe koko le ba ka gae ba ile ba re monna go apala mo go wena a re go thuše re go nyakele stene le ge o ka ga rumo e tee o tla bo robala why re tšhaba setšo re tšhaba go senya dilo bana ba gago ngwana gago wa mathomo wa lesogana o reelela ka tate ngwana wa go latelang wa mathomo o reelela ka wena so bana ba ya go fetana o kry-a ba gago ile ba bagolo o šetše ka gae ba le ba o monnyane ba tswile ka gae kua pele go sane mo e yang go swara bana ba taba ye ene yo o bušetša bana morago gobane lena le bana ba motho le ka e kgona mara fela hlaba kgomo ya hlobošo ka mogare ga lapa la gago o hloboša o mongwe goba o nyadiše o mongwe o tlo bona mote o tlo hwa lebaka ke eng lebaka ke gore o ka se ngangiše setšo lebaka ke gore motho o la a tswileng e leng phejane ka lebaka la ga kgona go agagile mo agileng gona potšišo ke gore ge bana ba re ba ye go phasa ga gabo tata go bona bo o phasa kae mo go tswileng mokgekolo ga a robetše a se mo go santse go tle go tšwe ngwana o mogolo ga a robetše go santse go tšwe phejane le mosadi wa phejane so wena santse tate o ye ga gago nto ngwe e ba fang dilo tša gago ke yona e ya gore ba go beile ka mogae bo santse o tswe ka mo o tsa mo di bona ntane ba go thuše mmereko wa bana ba motho re a thušana a se thato wa gago gore o se ka ba le dipereko a se go rata ga gago ebile a se go itira ga gago ke lebaka la seemo se se go wetšeng mara fela ge seemo se tlile re dula fase ra bolela ra re no se seemo gore re se kgone a re thušeng a buti re moagele motse nna ke a yaga metse ya gae nna why
a ke nyako go dira phoso gobane ke sepela ke lokiša diphoso tše di riagetšeng malapeng a batho re tlo bolela le lasbone ge a ka dumela ke sa tsebeng gore o agile motse o mokakang a go fe ona ge e le gore ko mogolo mo gongwe a ka palela ko go gofa a o fe morwage o mogolo yena a boele ka gae wena tate o nyake setene sa gago kore wa bana le ge o ka nyaka mokhukhu ge e le gore ga geno tate bo šitše o agile 20 room kampane o nyaka mokhukhu o dule le bana ba gago o nyakele bana ba gago pholo o nyakele bana ba gago tšwelopele o nyakele bana ba gago gore ba be le mahlatse lapa le tlo go imela bana ba gago lapa le pele go e ba le diphoso tša go nyadiša tša go dirang nyaka stene ba tle ba go kgorele re nyake ba gabo mme ba tle ba mo kgorele ke ngwetši ye kgolo santše ba gabo ba tle ba mo kgorele ba ka se mo kgorele ka lapeng la mmatswalage ke rela re mara ko mogolo ka phejane e gona bana ba ka gae ba go thuše le o tšwa le dutše ka gae le nyakile stene tšhelete ya gago ya mathomo e kry-ang nyaka stene o ntse o sa le ka mo o wage gore ge go ka direga se sengwe o kgone go bolokelwa lapeng la gago e go ka diagala gore ngwana o a nyalwa a kgone go nyalola lapeng la mmage le papage le le tla beng le kgorile gore ka nako e ba rera taba ekwe ya lefata ke botšišitše mo go mokgekolo le mokgalabje ka re bjalo ga monna jea lefata ke mokana etswa ga botse gora gore lapa le le tlo šala molaleng ba rawa ga go kwane rena batswadi ba a itshwenye ke re gora gore le nna ke mokana ke tla ke ekwa go yena ke tšee lefata ke le buše mo morago na ke mokana go a tlhokega phetogo nto e ba re ileng gore ba hloke phetolo ke lebaka la gore nto e ba e dirang ga e kgonege ke mo go hlokegileng phetogo o ka se tšee lefata ka mo wa le iša ka mo wa boa le tšea ka mo wa le bušetša ka mo ke botšiše mo le boloketše batho ka mo go ne bana ba ba boloketšweng ka mola wa bona gore wena o ka se dule ka lapeng le go boloketšweng kgaetšediago kgaetšedi o swanetše go bolokelwa ga gabo a dule ga gabo tate ke kgopela o ye go nyaka stene ene go o nyaka stene o seke wa reka lerope o seke wa nyaka mo batho ba beng ba agile nyaka mo e leng molala o thome ka go tentšhetša dikeketane go tloga fase o nyake stene se se seneng bosodi e seng sa mang se seneng pako o tlo bona dilo tša gago di tlo loka o tlo bona dilo tša gago go ne le se se tlo lokang mo go wena o nyaletšwe ka mo ebile mosadi ya gago o tlo begelwa motse ka mo ebile ka mo ke ga geno ebile go boloketše o mong gape ka mo a e kgonagale batswadi ba rena ba ne kwele bohloko mara kwele bohloko e leng gore ya re seetša ke lerato le ba beng ba go rata ka lona le bana beno ba go ratang ka lona fela a re e bee gore go hlokagetše hlahlo so yeo santse ke tsela e nngwe ya go ilokiša eo ke tsela go ilokiša unless ba re bona ka kua ba buele ba nyaka gore motsola ba o thothe wena ba go šiele motsola mara nna a ke dumele ge e le gore ba o šia o nonnoši kana batswadi bona ba sa le gona tata go nna mokgekolo o šetše a lelapeng le lefe gone jale ka gae ga a robala mokgekolo le o mo ntšhetša lapeng le lefe wa bona gore lapa le ke la mokgekolo a gone ka mokgwa mongwe morota taba ke gore tatelano ya bana ka mokgwa ba latelanang ka gona
o ka se tsogile kore go pala le ge ngwana wa gago wa mafelelo wa lesogana e ka ba mogolofadi o ka se mo tšhentšhe wa re a tswe a go kgonagale go pala le ge e ka ba mogolofadi o e leng gore o a kukiwa o reiwa eng ke ngwana mafelelo segagabe rena se re tšatši le ga a se a robala re mo nyalela mokgekolo a tla ka mo ya tla ba ngwetši ya ka mo moraga a ke botšiše mong a tseba hei go na le metsi e o hwetšang e le gore ai tate mogolo wa ka o ile ga a nyaka ditene a nyaka tene tše pedi ya ba sa tate ya ba se abuti wa ka di bapaneso re kgaotše mo gare go no ba le keite ngwe kgolo so ye e leng gore ebile a ra itsentšha mara ka tšatši le go begwa setene sa abuti go tloga go tswelwe ka mo gae gwa ya go tsenwa ka gate ya ga abuti e kgolo go ne le lefata la ka ga abuti go ne lefata la go tswa ga gabotate la tate wa ka gae go ne titikwane ya ga abuti go ne ya ka gae go ne kgoro ya abuti go ne kgoro ya ka gae ge setene e le se segolo re ntšha dikeiti tše pedi gobane keite e tee le yona matšatšing a bolokgono a e sa berekana gobane ebile re no thiana gona mo keiting ka gore wa tseba gore santse o tsene fao so ye ya tate o ta re ya gapeletšega re gapeletša ke seemo o gopole gore batswadi ba kgone kwana le rena ba sa le ka moo ge ba fetša go robala ba re fetogele gobane ge ba fitlha mo ba fitlhang gona ba kry-a e le gore o tse gore badimo ba so ya badimo ke aowa ya bona ke aowa nto rong ke rong e right ke right la ikwešiša tate mogolo modimo o tlo go fa maatla o tlo go fa nto kgolo kore santse go ntšwa le re ye go thuša gore ba go fe mmereko re ye go thuša gore dipereko di bulege stene re ya se kgopela badimo ba refa moago re ya kgopela badimo ba refa tšhelete re ya kgopela badimo ba refa re tla be re lokiša re tla be re lokiša ka gore ge re ka lokiša re lokišetša tabeng ya maaka gona a re go khule ka selo ebile ga re go thuše ka selo ka gore itse go kwa dikeletšo kwa le kwa ke mokana ra fihla ke nka ra jula le yena mokgekolo ka botša le bana ba bešuna ke mokana mokgekolo a dumela a re bjale ko re gora gore leantatla a re go lahle mokgala yo re šile le wena a re tšwa ka mo re tšwa le wene lapa le re tlo fela re le hlokomela a dumela ke mokana ra reka disanta jena ra foroma ke mokana tšatši lengwe ke ya mmotša ke re ke tšwa kwa mošate ke hwegistane a re ko re le holofetše le senya lapa le laka ke re mare tlo ria jwang e le gore tata ke botšiše mo ge makgekolo a šala alla a sa nyake go tlogela ke makoti e le go mme a re lešia lapa makoti a mafelelo o kae o santšha tlhokomele mokgekolo o agile ka gagwe a ke bjalo bakgekolo ba lebeletše tshwaro mo betšheng ke mokana a hwetša gore nka tla ka kwa ke jula le yena ke bjale ke ga kgetha mokgekolo ba re ga ba bolela ka kwa mokgekolo a kwana le yona a kere e be sa le mola moragwanyana ke mokana dilo tše sa eme gabotse le nna ka ga dumela ka fore no ka gore mosadi wa e kgotsofalela ka gore ke yena tlo go ba hlokomela a e tshwele gante ke mo dilo di timelago ya moroka a tseba re leboga thuto o re fileng yona letšatšing le legono eupša ke nyako nameletša taba e wa tsa dilo ge di direga rena re di tšeela fase ka baka la go se tsebe kwa pele go na le ntho nngwe ke ile ka kwa setori se sengwe kae ba bontšha gore mokgekolo o ile a re mo go ke kgopelo mmitša phejane mare letlong kwa gore ke ya kae go ne bjale mogalabe wa robala ka mogae mokgekolo madi a sa bolela o ya o ile o dira ngwana mong ka ntle go ra ngwana a se morota
o re mogekolo re mo go ngwane wa mafele le re mo go wena re monna ke gopela gore o gole ka ga gago ke sa phela re tle re reng moroka go ne le ba bang ka mogare ga malapa ba swere yona thata bua goreng ba re nkampane go tšee e se go ene ya e hlola ke lebaka la gore moruta segaga bo rena sere ge mosadi a šetše ya robetše e le mosadi a ramogolo rangwane o swanetše go godiša kgoro lebaka ile tabeng ya gore re sa nyake gore go tle go be bana ba fanetša go fapana ka gae ge e le gore o gana rangwane a nyake kgorong gona mo kgorong go e leng gore a ka kgona go tla go hlokomela bana ge o ka ya ka ntle wa tla ngwana lesogana a ka se ntšhe ngwano tatage a mo tsebang a le ka gae ntwe re santšeng re e dire go se lweshe bana re tlo tšea ngwano a tswang ka ntle re monyakele setene sa kgausu and then mo go setene sa kgausu le se sa morwa rrage re nyake ba gabo mmage ba mmegele setene se re se bitše ka fane ye e leng gore kampane ke ya bommago ngwano gobane segaga bo rena sere ge makoti e le gore o robaletše ke mohlologadi ka gae swanetše go be le rangwane wa fane ye e leng gore ke ya bo monna gage le ge a ka belega ngwana lesogana e sa le phešane ya lapa leo le tatage mo a leng gona o tlo mo amogela mara nka se re ke le makhubela ka ya go ria ngwana wa ga moremi ka re moremi e tlebe phešane ka gare ga lapa mola e le gore a se go ne hlaba go ne ngwana kgomo ge nka re ke robetše ke tseba morwake wa mafelelo e le tiisetso mosadi ya ka šala a etla le bana ba bangwe ba fanetše nna ke sa di tsebeng ba ka se be phešane ka gare ga lapa la ka gobane ke tlo tsoga matla nna mara ge go ka šala go eba le wa motee wa kgoro wa ga moremi a mofago bana ba itlo ba bo moremi ebile ba tlo bua ba rialla gona mo ga moremi bothata šibo moruta ge mosadi a belega ngwana le monna wa ka ntle ge e le gore monnola wa ka ntle ngwana o kwa gage wa mathomo ngwana mathomo a kere ba re ngwana santse a riello ga botatage and wena mogo o ke mohlologadi ke ngwana mafelelo go bile le bašimane ba babedi ba baka so ba ka se kgone gore re tšhentše phešane ye papa ga a tsebang e le yena re tšee motsola re o fe motho moo re kgaola tshele ka go nyakela ngwana o a tlileng morago stene re thibela go šetše re ka ntšha badimo that's why ba re ge mosadi a robaletšwe go be le o motee wa kgoro wa mo fepang ge monna o ekwe moruta ge monna a hlokofaletše ke mosadi o ekwe o swanetše go ya ga gabo mosadi ya gage ba ye go mofa eng seantlo o swanetše go boela gabo mosadi ya gage a ye go tšea mosadi wa tlotlang ka mogare ga lapa a sa tleng go nyalwa ka kgomo a itla ka pudi a itla go godiša bana ba sesiage re riela gore le ge go ka ba ngwana mafelelo wa lesogana sesiage a tsebe gore a wa motse wa ka shu o tsogile e sa le motse wa ka a ke tšwe ka motseng wa ka mara go ka ya go tšea a kere ke nyaka go e bea fela ge nka ya go tšea ga moruta ga e tla ka mo gae e thoma go ba mmane o thoma go bala ga gage so go ra gore ge monna a kgona gore ga a tšere mosadi o e seng wa fane ya gabo a mo agele motse o e leng wa gage e be motse wa mmane gona go ka se ganege gore ngwana o a tlotlang le yena a agelo motse thoko ge e le ngwana wa mosadi wa ngwetše a etla re tlo mo agela thoko ge e le bana ba bangwe ba mmane o e leng gore a bitše ka fane re mo agela thoko fela ge e le ngwana o e leng gore mmage o tlile seantlo re ka se mo agele thoko gobane wo o tlo godiša lapa la ka mo gae ngwana wa gage wa phejane santse a hlokomele motso o ekwile moruta gabotse ke setšo se rialo wa ba mosadi wa roballwa wa se ye kgorong ya geno wa ya ka ntle wa tla lefane ye nngwe re mo fa stene wa ba monna
wa roballa wa siega ga bo mosadi wa ya go tšea mosadi o mongwe a tlang ke mmane re mo fa stand nkono o bulela megala gannyane re ko gore batsebi ba setšo ba reng 071 ya 071 333 maagešong šidiwe le kopana le tšona le ya di ikwa ba bang ba lena le ka gare ga tšona le tseba jwang goreng o mongwe shu Scoot FM dumele tobela age awa mo go mogala wewe ba gore bona a šale ka ga ile o mogolo a mogekolodile phoso kgolo e kgolo o rile phoso e kgolo o mogolo ine ba o mogolo o rone a ka no dula ka mantšhankganele ga e le sa mo tlogele ke badimo babo nako e tlo fihla a gone motho o modimo a nneileng gore a di tlo mo tlogela o no dula ka gare ga phina o sana senke le tee wa ba le bana ba batlhano gona ka mo mara modimo tlo go gaogela ba tlo ba jale go nne le o mogateletse bana ba gaga ba tlo ba le selo gape maele a mabotse banna a bana ba a wa ska ba ba kwa mmage nnete a mo gopela ska ba mo tsietsa e ka ga gagwe re go kwele mama a ke le re nyaka bophelo jwa bana ba gage ka ke lo ru tsona go dire tsirelela bophelo jwa bana ba gage a mo gopela e ka ga gage le ska hladula o dula ka thina o se tobela thank you ke ngwanaka thank you se tlogolo sa solana sa nkadime wa mofolo wa bopedi a tautsa segoro ga mmele ba rute setso ngwana sesi ba rute thank you mama ka teila dirise a kere ga mahlako a hlabirwa ngwanaka ga mahlako a hlabirwa ga borena a magope a boraro thank you mama hey ya SK tobela age ba kholo go re ke re diria go re batswai a re diria bana ba re ya le swere a gona mo re mo positioning e tlharisi ga o tsi kwa gala ga botse mara taba mo galu a gore na ge ba mmatswale o rata ngwetsi go ile go mogekula mogala ywe ka fo thaba gona ba a ituding go yena a ga nkeke o tla re ga robe tšengwe a taka mo lateng ka gore nnete ya taba kgonteng ke gore ngwana mathomena o tswa lefata o mafelo yena ga a tswe lefata ke taba go lewe go yena amela tsere ga a sa di direla fela o tla ba le le bana ba ka mosala ba le ka mosi o bokaone ka nka ba le ba hlaka ke a leboga thoe thank you hey tobela ka SK le ga monna di tšhaba tsa barok a ke rena ba kgoši o tlo go e beile ga botse ebile re le mo setlheng sa bogo bja rena sa ba Afrika ka lapa ga lefano kgoši yaka ka sepedi lapa ga lefano ba tšhaba tša mohuto ka gore ka mogare ga malapa go ne merwalo ya bagala ba re bakgekolo mokgekolo go nywele ga bolela taba ya gore o nyaka morwa ga dule ka malapeng le ga ka robala ye kwa medimo e itea ke mešoro o fitlha o ka kgopela tshwela ra wa tlhoko ga dile le nna be ke dirile phoso bo tsogela mogala bola maatla bo mo tlaka mo baneng ke mono o tlo bona bana ba tlhaka ba sa kgwetse manyane ba sa kgwetse dipereko kwa sekolong di sa sepele ga botse ba tla tlhaka philoso ka moka go ba go fitlhela ba kgwetsa taba gore no gape ka mo le ditšeng a se ga bolena mogala o mo file kalafi e kgolo e leng gore ga e nyake setlhare kalafi ya gona ke gore a kgwetse molala bana ba gage ba be le sefero sa ga bona le yena la se bona tšuleng a tsebile a tsebe ga botse a sanang dipereko a boele ka lapeng la gage le le molebaneng gore taba di sepele ga botse ka gore ge e ka se mo diregalele ka mengwe le mo go yona bana ba gage le ditlogolo tša ge di sa tlile go gata kgotele le diatlhaka ntlho mongwe o tla tla go phekola barodi ba rena ba re molato o tswa tabeng ya gore lapa le le leng gona a se la ga bolena badimo ke ba ba šoro ene ga ba lebale ga ba rile ba re ba ka se re ate tshola kgoši yaka ke šoro taba mokutong lapa ga lefane bolele mang ke motamelo maripane ka baromedi re lebogile ra leboga thank you setšo se kotsi moruta o ka se setšhabele fela ka lebaka la gore nako la rena e fihlile mafelelong a re ke rume le bona ke tlo le thuša ka molagae ke tlo le thuša ka kua ga koko le koko re tla mo thuša ngwanola wa gae re tla mo thuša mpatamela mo gannyane bafo no batamela ka thokwe taba dikarata ba rereša bafo batamela mo bolela mo lekopalanong ba rereša wena o di tšea kae
batamela mo ya ba mmela yona ga botse ya dula mo bafo o re nako nngwe go diregang ke no bona go setša go diegile gore go tlilwang ya batamela kgone tla ke ditshwana ka morago o no bona šetse go diragetse a gona bothata bafo a re go thuša o se ka tsoga o tšere dilo tša ka gae wa kgahla ke ge batho ba re re rekele eng o ba thabiša ka tšhelete ya ka ga geno mola batswadi ba gago ba go ga boima ke tlo go thuša godimo ga tabae bosenyi bo thoma ka gae ge o seno tswa ka mogae o senya ka ntle then o tlo fetša go gobatša ke batho se ke se lebogang go wena ke gone gore o kgonne gore ke nna then ke tlo go fa thušwa kere ya sekolo sa tsena ore sa le o yanela mafelo ke last week wa e beke o sewaya ke filolofa le gono o folofa le kono alright ke tla go thuša kere ya moruta nako ya rena e tšhabile a ke no rialo magagešo batheeletši babogedi re a bereka ka mo hlatlolanang go sasa le ka tsogela letle le kry-e thušo letle le kgone go kry-a ditaelo ba le hlokang ditaelo ba le hlokang noka le kry-e ditaelo tša noka ba le ba tshepišitšweng go berekelwa metsi ba tlo e berekelwa ka moka go sasa forugu ke leboga thekgo ya lena batheeletši ba sekhukhune ke leboga thekgo ya lena ka dikgokaganyong tša leago moruta ba fe di-phone number re a buka gono yo ale dinomoro ke 072 133 6761 072 133 6761 goba mmamoremi go 071 398 1508 071 398 1508 ke dinomoro tše e le gore re ka dileletša thobela no re lebogile kudu moruta ke lebogile sebaka se batheeletši ba re fang sona thekgo megala go founa ka moka le ba batlileng go kgopela thušo ke lebogile thata go tšwa go nna ismael ko wa morota ke rialo ke re ithate o ratelo le mogaufi le wena a re tsweleng pele go thega manne go manga 98.7 mme re tse gore ga o lefia gago le wena le wena re a bora kopana gape ka moso go tlhokela senyana go fitlha o iriabo lesomepedi gare gampa ya bošego wa latela a delicious wa ga mašelo ka lenako la midnight calls 12 to 3 bye Professor Moremi ke ngaka ya setšo o thusa ka malwetse a latelago stroke sefolane tokolosi go tlhoka boroko go tlhasišwa le a mangwe ebile o phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetšagala go lenaneo la love train le Ishmael Morota go thoma ka iri ya senyane bošego go fihla ka iri ya lesomepedi bošego bao ba ratago ka tlhatlhofiwa o wetšagala ka labobedi le lengwe le lengwe le ka labone le lengwe le lengwe ka go la Jenfest Hlatlolanang Center go hwetša dintlha ka botlalo o ka leletša Mr. Malefu mo nomorong ye 072 133 6761 goba Mamoremi mo nomorong ye 071 398 1508 Professor Moremi tlo tša baroka. Hello, this is Mampane Maphale from